Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac ɛmɛ ruac mi ca lat kɛ kɔn in tin pay wee, cɛ tha̱a̱ŋ SPLM-IO kɛnɛ SSOA. Kɛn kɛn yio̱w kɛp kä yio̱w tin ca kɛp ɛ dec ni South Sudan People Defense Force rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ. Derɛ gɔaa derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɔ der lɛr der kɛn kula wä rɛy jɔam. SPLM-IO mɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ SSOA. Kɛn kɛn yio̱w kɛp kä yio̱w tëë ca kɛp ɛ dec ni South Sudan People Defense Force cia jɛn ɛn ɣöö ca yio̱w kɛp ɛn ɛ kɛ jɛn kɔr ni̱n ti pay wä ti. Duŋni ɣöö kɛn kumɛ mɛ ruackɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ kumɛ mɛn la SSOA kɛn kɛn ka̱p kɛ yio̱w ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi car kui̱ŋ piny kiɛ bi jɛ nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö dee mɛn dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t dee jɛ liŋ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö kä kumɛ South Sudan dec ni SPLM-IO kɛnɛ dec ni SSOA. Kɛn kɛn ka̱p kɛ yio̱w ce̱tkɛ yio̱w tin ca kɛp ɛ dec ni tin te piny Salva Kiir Mayardit kiɛ South Sudan People Defense Force gua̱a̱th ëëdan ëë cikɛ ka̱p cia jɛ nɛn gua̱a̱th ëëdan cikɛ ka̱p kɛ yio̱w. Ca lat ɣöö thilɛ yio̱w ti ca kɛp ɛ kɛn dec ni Doctor Riek Machar kɛnɛ dec ni SSOA. Ni kɛ ruɔ̱n 2012 kɛn dec ni thilɛ yio̱w ti ci kɛn kɛ mɛn kɛp ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lat inɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛn ti Unified Force kiɛ dec ni tin kɔn ti piny kua̱r tin kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi ci kɛn ɛ kɛp kiɛ rial mi ci wä tet kädiɛn. Ci ramɔdan ɛn la Kolina duŋ SPLM-IO kuäär ɛn cual kɛ Lam Paul Gabriel, ram ɛn la lɛr SPLM-IO ɛ lat kiɛ SPLM-IO ɛn te piny Doctor Riek Machar Teny. Ciɛ lat ɣöö nɛnɛ thilɛ yio̱w ti ca kɛp ɛ dec ni SPLM-IO. Ci kuäär Lam Gabriel jɛ lat ɛn ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ ɛ riɛk kua̱r tin te nhial. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r te nhial ci kɛn diɛɛr kɛ dec ni tin te pinydiɛn. Kɛ ɣöö mi diɛɛr kɛn kɛ dec ni tin pinydiɛn dee kɛn dec ni tɔ̱ dee kɛn kɛ jakä jakä kɛp kɛ yio̱w ce̱tkɛ mɛn ci South Sudan People Defense Force cikɛ ka̱p kɛ yio̱w ala dec ni Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu mi pen SPLM-IO kɛnɛ SSOA dec ni kiɛn ɛŋu mi kɛ pen kɛ ɣöö bikɛ ka̱p kɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ. Guic nɛ ɛn ɣöö dee dec ni diaal, dee dec ni diaal ka̱p kɛ yio̱w ce̱tkɛ mɛn ci dec ni South Sudan People Defense Force ka̱p kɛ yio̱w latdɛ Gabriel kiɛ Lam Gabriel. Duŋdɛ ɣöö thilɛ ciöötkiɛn kä bok ɛn ca ciööt dec ni diaal gɔ̱a̱r thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ kɛp dec ni South Sudan People Defense Force kiɛ dec ni tin te piny Salva Kiir Mayardit. Ca bok ca jɛ ka̱m raar bok ɛ dan ca dec ni ca ciöötkiɛn gɔ̱a̱r thi̱n. Ca lat ɣöö dec ni SPLM-IO thilɛ kɛ ciööt thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛmɔ riɛk kumɛ kä South Sudan ɛn te piny Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛn kua̱r in kɔn kua mal ɛmɔ lɛ la̱t kɛ tetdiɛn ce̱tkɛ mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2013. Ca lat ɣöö ba ri diaal bakɛ la̱t kɛ mal ɛn täämɛ mi kɛp dec ni rɛy wec kä South Sudan dee dec ni diaal dee kɛ ka̱p dec ni Salva Kiir Mayardit, dec ni Riek Machar Teny kɛnɛ dec ni buɔ̱n kɛ mɛn cɔal i̱ SSOA kɛn ti̱ti̱ diaal dee kɛ ka̱p kɛ yio̱w. Ci Kolina Lam ɛn la lääri dec ni nyin SPLM-IO lat, cɛ lat ɣöö nɛnɛ dec ni tha̱a̱ŋdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci rɔ la̱th kɛ ɣöö rual kɛn i̱ mi̱i̱m kɛ ɣöö thilɛ kuän mi camkɛ kä thilɛ yio̱w ti kɛp kɛn kɛ kä kumɛ South Sudan. Kä ci tha̱a̱ŋdiɛn bä cikɛ wä rɛy ciëëni kɛ ɣöö kɛn kɛ naath bä ti te ni kɛ dho̱r kä ti kɛn kɛ gaat ti go̱o̱r gaatkiɛn bä kɛnɛ mɛnkiɛn go̱o̱r kɛn ŋuanɛ kä kɛ. Mi cɛ kɛn ɛn ɣöö cakɛ moc kɛ yio̱w kiɛ cakɛ käm ɛnan dee kɛn jek ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi dee dec ni tɔ̱tɔ̱ dee kɛ cuuc kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ciaŋ ɛn ciaŋ kɛ dec ni rɛy kumɛ kä South Sudan ciɛ ciaŋ mi gɔaa. Ca jɛ lat Kolina Lam Gabriel. Cɛ lat ɛn ɣöö cu mɛn ɛn bä kän ka̱p kɛ yio̱w kɛn yio̱w tin jekä kɛ yio̱w tin kɔn ni jekä kɛ kam ni nath. Cikɛ yio̱w ti kua̱ kɛm ni kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny kä bokɛdan ɛn ca ciöt nɛn diaal cakɛ gua̱a̱th thi̱n. Cɛ lat ɣöö ɛ tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2014 thilɛ yio̱w ti cɛ min kɛp la jekɛ ni ŋɔaani ti ka̱m kɛ jɛ kiɛ tin ka̱m kɛ jɛ kɛ kam nath ti cual kɛ incentive. A kɛn ti ti kɛn diaal nyuuthɛ jɛ dec ni thilɛ mi jek kɛnɛ ɛn SPLM-IO kɛnɛ dec ni kɔn dec ni SSOA thilɛ mi ci kɛnɛ jek. Ca ramdan in la ruacni lul ruacni South Sudan People Defense Force a lat dec ni tin kɔn piny Salva Kiir Mayardit ram la ka lat, ram cual kɛ Lul Ruai Kɔŋ, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö mi tëëkɛ ŋäc Cɛ lat ɣöö jɛn i̱ cɛ tekɛ ŋäc kɛ mi naan ci rɔ di la̱a̱t kä ɣöö dee ni kɛn kɛ ka̱p kɛ yio̱w kɛn dee ni SPLM-IO kɛnɛ dee ni SSOA. Cɛ lat ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi ca ŋa̱c ɛn tämɛ. Kä cɛ jɛ thum nhial kä kua̱r ɛn kɔn ti nhial ɛn ɣöö kɛn dee ni tin kɔn tin ti piny kua̱r tin kɔ̱kiɛn kɛn kɛn ka̱p kɛ yio̱w. Kä ɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ ka̱p kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn kɛ naath ti la dee ni South Sudan bä. Ɛ cäŋ ŋot ɛ ka̱n kɛn ɛ la̱th lätdɛ ɣöö kɛ dee ni South Sudan People Defense Force kɛ dee ni SPLM-IO kä kɛ dee ni SSOA mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn diaal kɛ dee ni South Sudan. Dee ciötkiɛn dee kɛ yi̱k te rɛy buɔ̱kɔndan ɛn kɛm naath thi̱n. Ci Lurwɛ jɛ lat ɛn ɣöö ba riɛk ɛmɔ ba jɛ rialikä ba ciöt diaal tin ka̱n gɔ̱a̱r piny rɛy buɔ̱k käp yio̱o̱ni ba kɛ rialikä. Lurwɛ Kɔŋ ɛ ram ɛ la lääri dee ni Salva Kiir ɛ lat kiɛ dee ni tin te piny ɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ dee ni tin cual kɛ South Sudan People Defense Force rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dee ni tin kɛn ka̱p kɛ yio̱w kɛ dee ni SPLM-IO kɛnɛ dee ni SSOA. Kɛn dee ni ti thil ram ci yio̱w cikɛ kɛp ɛ jɛn mi wä kɛn ɛ jiɛɛn kɛ jɛ wä kɛ rɔ̱diɛn lua̱k ciɛ manikiɛn kiɛ wä kɛ dho̱rikiɛn kɛ ɣöö kɛn kum mi naan min kuk lɛ te pinydiɛn kɛn kɛn kɛ jakä kɛp kɛ yio̱w. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci dee ni South Sudan People Defense Force tin te piny Salva Kiir Mayardit cikɛ ka̱p kɛ yio̱w. Ci kɛn yio̱w kɛp kɛnɛ ti thilɛ rial mi ci kɛn ɛ kɛp. Nɛmɛ ca lat ɣöö ci cuɔ̱ŋ nyuɔth jɛn ɣöö dee kɛ yi̱k pa̱a̱r rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba mal ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛn dee ni kɔn la dee ni Unified Force. La̱th kɛ kɛ gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö kɛn nath in kɔn bi mal bi kɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan. Cakɛ läth gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn bakɛ moc kɛ bo̱ŋ rɛc. Mi kɛm nɛy diaal kɛ yio̱w dee kɛ ka̱p. Mi kɛm nɛy tin kɔn dee ni tin kɔn te piny Salva Kiir Mayardit dee kɛ ka̱p bä kɛ yio̱w. SSOA kiɛ buɔ̱n ni tin kɔ̱kiɛn SPLM-IO kɛnɛ SSOA kiɛ dee ni kɔ̱kiɛn ɛ kɛn ka̱p dee kɛn diaal ji̱ ka̱p kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn kɛ dee ni South Sudan. Ce̱tkɛ dee ni kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ca lat ɣöö duer kä ca lat ɣöö ba jɛ rialikä. Ɛ jɛn kɛl dan di yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɛ ɛ jɛn ruac dan ca lat ɣöö kɛn dee ni SPLM-IO kɛnɛ dee ni SSOA kɛn kɛ ka̱p kɛ yio̱w. Ɛ nɛmɛ ɛ kɛl mi ca guic ɣöö ɛ riɛk kiɛ thilɛ päri mi ca nyuɔth rɛy kumɛ kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca lat ɣöö ba jɛ rialikä bi rɛy nyin kɔn in kɛn ka̱p kɛ yio̱w bikɛ yi̱k ka̱p kɛ yio̱w. Duŋni ɣöö ka̱n cäŋ dan bi ka̱p kɛ yio̱w ka̱n lat. Mi jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kiɛ ruɔ̱n ɛmɛ bi ben kiɛ pay ɛndiɛn ka̱n lat. Mi ɛ pay ɛn bee kiɛ ba yio̱w path kɛn käp tini mi ba kɛ jakä jakä bi kɛn käp nɔmɔ ka̱n lat ca lat ni ɣöö ba kɛ yi̱k guic kiɛ ba ciötkiɛn ba kɛ la̱th rɛy buɔ̱ŋ tin kɔn ba yio̱w ba kɛ käp kɛ jɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat. Nɛmɛ ɛ jɛn lär dan di yɛn ɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Guic jiɛ dee ra cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ca dee ni ci kɛn dee ka̱p kɛ yio̱w kiɛ thilɛ ram mi dee ka̱p kɛ yio̱w rɛy wec kä South Sudan. Mi cɛ te piny Salva Kiir. Ɛŋa mi tekɛ riɛk? Dee riɛk dee ra riɛk Salva Kiir Mayardit. Dee riɛk dee ra riɛk Doctor Riek Machar Teny. Dee riɛk dee ra riɛk kua̱r tin kɔ̱kiɛn kɔn tekɛ dee ni kä ci dee ni kɛn ji̱ kɛn kɛp kɛ yio̱w. Kiɛ riɛk ɛ gua̱a̱thdiɛn bee thi̱n ɔ. Ɛŋu mi dee tuɔɔk mi ci dee ni mi ci kɛn kɛp kɛ yio̱w? Ɛŋu mi dee tuɔɔk mi ci Unified Force nan ɛ kualɛ ŋi̱eec kä ɣöö bɛ naath bɛ kɛ luɔc malä rɛy wec kä South Sudan mi kɛn kɛn ka̱p kɛ yio̱w, ɛŋu mi dee tuɔɔk? Ɛŋu mi dee tuɔɔk mi thilɛ päri rɛy wec kä South Sudan kä dee nyin kɔn tin te piny kumɛ kä South Sudan? Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn a loc kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ni mal rɛy wec kä South Sudan kiɛ dee mal dee rɛ thi̱n ɛn wi̱ni, bia jɛ cu jakä jaak bia jɛ luäth kiɛ bia jɛ la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö kɛn dee ni yal kɔn ɛn kɛn ka̱p kɛ dee ni SPLM-IO kɛnɛ dee ni SSOA mi ca guic ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ kɛn dee ni diaal dee kɛ ka̱p kɛ yio̱w ce̱tkɛ dee ni kɔ̱kiɛn. Jɛ lɛ dan ni liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱o̱rɛ bɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r kɔn päri. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ mal banɛ jɛ la̱t. Go̱o̱r kɔn ɣöö ko̱r derɛ ŋuɔk rɛy wec kä South Sudan. Dee mal derɛ thi̱n gua̱thni diaal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr pay kɔn ɛ liŋ ɛ ɣöö SPLM-IO kɛnɛ SSOA kɛn kɛn yio̱w kɛp kä yio̱w tëë kɔn dee ca kɛp ɛ dee ni South Sudan People Defense Force tin te piny Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ ca lat ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ kä go̱o̱r jɛn ɣöö ba jɛ rialikä. Jɛ lɛ da̱a̱n ri liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Bia tekɛ mal. Bye bye. Thilɛ ram mi bi cuc thi̱n.